Hey ba ba re ba. W B V D. I send me sister. Ya ba ya ba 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 ya ba ya ba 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 every Sunday morning over W B V D. Joe and Paul's a bargain Joe and Paul's McKenna bargain kriegen a suit, a coat, a gabardine. Brengt er an a kleinem Sinn. Caught speech. A guten frühen Morgen euch, meine liebe Radio-Zuhörers. Wir bringen jetzt das Programm von Joe und Paul's, was haben drei Stores. Der erste Store is located in Stan Delancey in downtown Manhattan. Der zweite Store located in Hunts Point, Southern Boulevard in the Bronx. Und der dritte Store located in Pitkin Avenue, Bronzeville, Brooklyn. Hat ihr aber Mitzvah Ingelo, was darf oben a Slacksuit, a Two-Tone, a reversible slick, a Herringbane, a Jacket, a paar Häusen, a Miami Chevette, a Bronx Sharpie, a Brooklyn Troop. Bringt ihm rein, sie. Joe and Paul's a bargain. Joe and Paul's McKenna bargain kriegen a suit, a coat, a gabardine. Brengt er an a kleinem Sinn. Caught speech. Mames, hat ihr ein junger Boy in daheim, a ju 14, 15 Jahre alt, was gleich schon zu seiner Burlesque-Show. Er kauft schon French Postal Cards. Er kommt daheim, geht daran in der Bathroom, macht sie die Tiere, macht sie noch. Oh. Mames, tit mir a Teufel und geht dem Boy a Putula und schickt ihm rein zu Kakai Jenny. Und er Tama weißt du nicht, wie das ist, es fragt euer Mann, er kennt schon das Platz sehr gut. Joe and Paul's a bargain. Joe and Paul's McKenna bargain kriegen a suit, a coat, a gabardine. Brengt er an a kleinem Sinn. That's all. האט איר געהערט די לעצטע נייעס? אויב איר האט נישט געהערט די נייע RCA Victor Radio, האט איר נאך גארנישט געהערט. די גרעסטע דערגרייכונג אין ראדיא טעכניק. זיין צויבער-מאך, זיין צויבער-אויג, זיינע מעטאלענע tubes מאכן אים פאר דעם פיינסטן ראדיא-אפאראט, וואס איר האט ווען עס איז געזען. זיין צויבער-שטים איז די סענסאציע פון יאר. זעט און הערט די נייע RCA Victor Radio אין איינע פון ווימ'ס 26 סטארס און הערט דעם אנבאט וואס זיי מאכן אייך. 15 טעג פרייע פראבע און קיין שום איינצאל, ווען איר באשליסט. איר נעמט די ראדיא נאך די 15 טעג, נייע 30 טעג, אין וועלכע איר דארפט גארנישט איינצאלן. פרייע אינסטאלאציע, פרייע סערוויס, א גאנץ גייענדיג יאר. און ווימ'ס עקספערט מעכאניקן שאפט אייך דאס פארגעניגן. ביי דער ערשטער געלעגנהייט באזוכט א ווים סטאר אין אייער געגנט. ווים האט 26 סטארס אין מאנהעטן, ברוקלין, בראנקס, קווינס, לאנג איילענד און דזשערזי סיטי. יעדער ווים סטאר איז אפן ביז 10 אזייגער ביינאכט. קומט נאך היינט! צרות ביי לייטן. די צייט פאר דער צווייטער וועלט מלחמה. דאס פלאץ, א שטעטל אין פוילן. זייט מוחל און קומט אריין מיט מיר צו ר' משה דוד דעם וואלד סוחר. ווישט אפ די פיס, אט אזוי, קומט ווייטער, אט דאס איז ער, דער איד מיט דער שענער שווארצער בארד, וואס זיצט ביים טיש און מאכט צו דער פולער וואך זיינע חשבונות. א שענער איד, הע? איינער פון די נגידים פון שטעטל, און א איד א בן תורה, אבער אין אלעמען נישט פאר קיין אידן געדאכט. נאך קיין 50 יאר נישט אלט און שוין באוויזן צו באגראבן צוויי ווייבער. און יעדע פון זיינע ווייבער האט אים מיט א קינד געלאזט, איינע א מיידל, די צווייטע א יונגל. איז דאס מיידל אין דער היים און דאס יונגל אין דער פרעמד, און די באלעבאטישקייט זיינע פירט א ווייטע קרובה, אן אלמנה מיטן נאמען שפרינצע. דאס אלץ וואס איך קען אייך דערציילן וועגן ר' משה דוד'ן, דאס איבעריקע וועט איר הערן. שפרינצע! שפרינצע, דו ביסט טויב? איך בין נישט טויב. וואס איז? וואס איז? ווי לאנג נעמט עס דארטן מיטן סאמאוואר? אט באלד די מינוט! וואס פאר א ווארעניע ווילט איר? קארשן צי פלוימען? זאל זיין קארשן, זאל זיין פלוימען, זאל זיין אן ווארעניע, אבי לאמיך שוין זען א גלאז טיי אויפן טיש. וואו איז די מויד? זי איז אריין צו שיינדלען. איך האב דאך איר געזאגט אז זי זאל זיך נישט אוועקשלעפן, און איך דארף אנשרייבן א בריוו צום פריץ. אט גייט זי, דאכט זיך. א גוט וואך משה דוד, א גוט וואך שפרינצן, וואס זאגט איר נישט וואס פאר א קעלט ס'איז אינדרויסן, עס פארכאפט דעם אטעם. א גאסט! הערסט וואס איך וועל דיר זאגן משה דוד, א העמד צו פארזעצן און א גביר צו זיין. אקעגן וואס זאגסטו עס? אקעגן דעם וואס פאר א ליבע ווארעמקייט דא איז, ביי מיר קען מען טרייבן וועלף. ווי קומסטו עפעס איצט אהער? גזלן, לאמיך זיך פריער אנווארמען אביסל, אז איך בין דא, מסתמא האב איך דאך עפעס אן עסק. איין מינוט, שפרינצע, וואס האסטו זיך אוועקגעשטעלט? ווילסט דאך אריינברענגען דעם סאמאוואר? איך גיי, איך גיי. האסט נאכנישט געהאט דעם סאמאוואר, זייער גוט. וועל איך טאקע טרינקען מיט דיר א גלעזל טיי, כאטש דעם אמת זאגנדיג, וועדליג איך בין דורכגעפרוירן, וואלט איך צופרידענער געווען ווען דו וואלסט דערלאנגן צום טיש אביסל יין שרף, אבער ווי זאגסטו, די נאכט איז נאך גרויס. עפעס ביסטו מיר זייער אויפגעלייגט עוזר, און אז א שדכן איז אויפגעלייגט איז א סימן אז ער האט דורכגעפירט א גוטן שידוך. האט מען נישט דורכגעפירט, וועט מען דורכפירן. זאג מיר, ווי האלסטו מיט דיין בחור? וואס וועט זיין דער תכלית פון זיין זיצן אין דער ישיבה און קוועטשן? אפשר וואלסטו אים אהיימגעבראכט און געטוהן מיט אים א שידוך? נאט אייך דעם סאמאוואר! אויב דאס איז דער עסק צוליב וועלכן דו ביסט אהערגעקומען, האב איך מורא אז דו האסט אומזיסט געבראכן די פיס. אנגיסן? גיי, גיי, מיר וועלן זיך שוין אן עצה געבן אן דיר. וואס מיינסטו אומזיסט געבראכן די פיס? ער איז דאך שוין א בחור באלד צוואנציג יאר. עוזר, איך האלט נאך נישט דערביי. איך האב פריער וועגן עפעס וויכטיגערס צו טראכטן. וואס מיינסטו וויכטיגערס? נו, איך מיין, איך מיין וועגן זיך אליין. וואס מיינסטו, שוין? איך האב שוין אפגעלעבט מיין וועלט? פארגעס נישט אז איך בין נאך א מענטש אין די בעסטע יארן, און ס'איז א פלאן אז שפרינצע זאל מיר פירן די באלעבאטישקייט? משה דוד, דו קלערסט נאך וועגן. וואס הייסט צי איך קלער נאך? אוודאי קלער איך נאך. איך וועל נאך אפשר אפאר חדשים, אבער אוודאי קלער איך נאך. און ווען עס זאל זיך דיר מאכן עפעס אן ענין וואס זאל מיר זיין צום הארצן. איך וועל דיר זאגן דעם אמת, ס'איז מיר גארנישט איינגעפאלן. ווייל דו ביסט א בהמה. וואס האסטו געמיינט? שוין? איך וועל שוין אזוי אפפאטערן מיינע יארן איינער אליין? נו, דו ווייסט דאך ווי דאס איז, שוין צוויי ווייבער. נו, איבער דעם. נו, איז דערפאר קען קיין דריטע נישט האבן ביי מיר קיין גוטע לעבן? הלוואי מאכט זיך מיר נאר עפעס רעכטס ווי. ווארט א מינוט, ס'איז מיר עפעס איינגעפאלן. דו האסט דאך געקענט סלוצקי דעם נאזשעלניק וואס האט אמאל געהאלטן דעם וואלד לעבן זאבזשניץ? יע. איז ביי אים נישט דא געדאכט געשטארבן א זון און געלאזט אן אלמנה מיט צוויי קינדער. עוזר, איידער דו רעדסט ווייטער, אויב דו ווילסט טראכטן וועגן עפעס, שלאג דיר ארויס פון קאפ אלמנות מיט קינדער. ש. ווילסט נישט מיט קיין קינדער? האב איך פאר דיר אן אלמנה אן קינדער. אוי, דו פארשטייסט אידיש צו ניין? איך וויל נישט קיין אלמנה. משה דוד. קוק מיר אין די אויגן אריין, זאג מיר, דו טראכסט נישט אמאל וועגן א מיידל? וואס איז? אז שמחה שענקער וואס פארמאגט נישט מיין מיסט האט זיך עס געקענט פארגינען, קען איך זיך עס נישט פארגינען? ער האט דאך גענומען א יתומה אן א קליידל אויפן לייב. מיך ארט נישט אז ס'איז א יתומה, און מיך ארט נישט ווי ארעם זי זאל נישט זיין, אבי זי זאל זיין אן ארנטליך קינד און עס זאל זיין אויף וואס צו קוקן. הום. אויב אזוי איז דאך אנדערע דיבורים. הער עוזר, מיר זיינען דאך אייגענע מענטשן, געפין מיר עפעס רעכטס וואס זאל מיר זיין צום הארצן און עס וועט נישט זיין דיין שאדן. משה דוד, מיט מיר דארף מען לאנג נישט רעדן, איך ווייס שוין וואס דו ווילסט, און מיר דאכט אז איך האב אז איך האב עפעס פאר דיר. פון הי? וואס ארט דיך אז נישט פון הי? מיך ארט נישט, פארקערט, פון דער פרעמד איז נאך בעסער. איך גיי נאך היינט אנשרייבן א בריוו. אבער איין זאך וואס איך וויל ביי דיר בעטן, ביז וואס ווען, וויל איך נישט אז קיינער זאל וויסן. רעדסט דאך מיט עוזר, רעדסט דאך. הער זשע, אויב אזוי מעג מען דאך טאקע עפעס הייסן געבן צום טיש. שפרינצן! ששש! וואס דארפסטו שפרינצן? איך וועל דיר אליין געבן. כ'האב פיינט אז זי דרייט זיך מיר דא ארום. וואס ווילסטו פון איר? זי איז א גאנץ וואוילע אידענע. איך האב פיינט אידענעס. מאל דיך אז דו האסט נישט פיינט קיין אידענעס, דו האסט פיינט אלטע אידענעס. נא, און מאך צו דאס מויל. דו וועסט דאך אויך נעמען אביסל. איך טרינק נישט צו דער נאכט. נו לחיים, השם יתברך זאל געבן אז מען זאל אין גיכן טרינקען אויף שמחות. הלוואי. איין זאך קען איך דיר זאגן משה דוד, אז דו קענסט נאך אין די יארן האבן חשק צו א מיידל, ביסטו געווען א זבראדנאזש, און דו וועסט בלייבן א זבראדנאזש. מאכן מיר איצט קפיצת הדרך און מיר קלייבן זיך איבער אין א שכנות'דיג שטעטל, אן ארעם אידיש הויז. א אידענע מיטן נאמען זעלדע איז מקבל פנים דעם מאנ'ס פלומעניצע, א קיילעכדיגע יתומה וואס האלט זיך אויף ביי זיי, מיטן נאמען גיטל. גיטל איז נארוואס אנגעקומען פון גאס, א פארפרוירענע, א באלאדענע מיט פעקלעך. ס'גאָצל קומט! איך האָב שוין געוואָלט לאָזן גיין אויסקלינגען, אַז דו גייסט אַוועק, פאַרגעס ווען צוריקצוקומען. לייג אַלץ אַוועק און ברענג מיר אַריין אַ ביסל זאַלץ. האָסט געבראַכט? איר האָט מיר געהייסן ברענגען זאַלץ? אוי, אַז יאַך וועל אויסהאַלטן פון דער מויד, וועל איך זיין שטאַרקער פון אייזן. גיי אַריין צו זלאַטען און נעם ביי איר אַ ביסל זאַלץ. איך האָב ניט מיט וואָס צו זאַלצן די קאַרטאָפליעס. ווארט א מינוט, און אז דו גייסט שוין, רוף אריין די קינדער. וואו זענען זיי? גיב א קוק, זיי מוזן זיין ביי שרה'ן אדער ביי ברכה'ן. נו, ריר זיך שוין, ליימענער גולם. פאמעליך, זי האט מיר שוין אן אויג נישט ארויסגענומען. וואס איז שוין ווייטער געווען פאר געוואלדן? מ'הערט דאך די געשרייען אויף די גאס. אוי, ווי דערלעב איך שוין, טאטע געטרייער, פטור צו ווערן פון דער מויד. פאר יעדער קלייניגקייט דארף איך זיך מיט איר אויפעסן די גאל. ששש, זיי שטילער אביסל, כ'האב פאר דיר נייעס. וואס פאר א נייעס? אז גאט וועט העלפן וועלן מיר אפשר אין גיכן טוהן מיט איר א שידוך. וואס מיינסטו? רונעם דער שדכן האט מיך נאר וואס אפגעשטעלט אין גאס, ער האט דערהאלטן א בריוול פון זיינעם א פריינט, אין וועלכן ער פרעגט זיך אן צו ער ווייסט נישט עפעס פון א מיידל וואס וואלט געוואלט טון מיט אן אלמן. איז אים איינגעפאלן אז ס'וואלט נישט געווען קיין קרומע זאך פאר גיטל'ן. ווער איז דער אלמן? איינער א משה דוד גראסמאן פון דאווערקע, א וואלד סוחר, א איד א גביר. ווי אלט איז ער? אין די פערציגער. מיט קינדער? אז מען וויל איז דאס מיט קינדער. און אז מען וויל איז דאס אן קינדער. צוויי דערוואקסענע קינדער, א בחור פון א יאר צוואנציג און א מיידל פון א יאר פופצן. ווען זי זאל וועלן, זאגט ער, וואלט ער זי גענומען אזוי ווי זי שטייט און גייט. איך ווייס נישט פארוואס זי וואלט נישט וועלן. וואס איז? קעקערע פון איר טוען אזעלכע שידוכים? ווי לאנג מיינסטו וועל איך זי דארפן האלטן ביי מיר אז זי זאל מיר אפעסן דעם קאפ? ששש, זלאטע, נאר געלאסן. איך זאג נישט אז ניין, אבער פון דעסטוועגן דארף מען די זאך באטראכטן, טאקע א יתומה, טאקע אלץ מיטאנאנדער, אבער ווי זאגט מען עס, דאך אייגן בלוט און פלייש, מען דארף די זאך באטראכטן. מיט א פאר וואכן שפעטער, די זעלבע שטוב, נאר אביסעלע צוגעקליבן, דער טיש מיט א ווייס טישטוך פארשפרייט, אויפן טיש אידישע כיבוד, ארום טיש געהויבענע געסט, ר' משה דוד דער חתן, ר' עוזר דער שדכן, און ר' בעריש דער מחותן. די מחותנת'טע קומט א פארהאוועטע פון קיך. זע, וואס זיצט מען עפעס אזוי און מען נעמט נישט עפעס אין מויל אריין? מ'עט נעמען, מ'עט נעמען. די כלה וועט אריינקומען, מ'עט זיך דורכשמועסן, וועט מען נעמען. וואס פוצט זי זיך דארטן אזוי לאנג? דו גיי טו דיין ארבעט, דו דארפסט דאך עפעס טון, כ'וועל אריינגיין צו איר. אדרבה, וואס איז דאס זיצן אזוי? כ'קוק שוין אריין. וואס איז מיט דיר גיטל, מענטשן זיצן און ווארטן און זע וואס ווישט זי די אויגן. פארוואס קומט עס מיר פעטער? מיט וואס האב איך פארדינט אזא פינסטער מזל? רעד נישט קיין נארישקייטן, רעד נישט, דו הערסט? אזויפיל טויזענטער זאל איך האבן וויפיל מיידלעך עס וועלן דיך מקנא זיין. קומסט אריין אין אזא גוטס, אין אזא עשירות. וואס טויג מיר דאס גוטס פעטער, און וואס טויג מיר דאס עשירות, אז דאס הארץ. הארץ שמארץ, קינדישע לאבזעס, מען דארף קוקן אין תכלית, איידער זיין א דינסט ביי דער מומען און נאך חלילה פארזיצן אין גרויען צאפ איז גלייכער און ווידער קיינער חלילה צווינגט דאך דיר נישט. בלויז די נויט, פעטער, ווייטער קיינער נישט. ווילסט מיר פארשאפן עגמת נפש? ניין, פעטער, וואס האב איך צו אייך? איך מיין דאס בעסטע. אז וויש אויס די אויגן און קום אריין. איך גיי, פעטער, איך גיי. נו, אט פיר איך אייך די כלה, זי איז אפשר נישט אזוי אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, אבער ווי זאגט די וועלט, קוק נישט אויף דער פאס נאר וואס אין פאס. זאל דאס זיין די לעצטע דאגה, אין איינע פאר טעג וועט דיר ר' משה דוד געבן א פיץ אויס אז איר וועט זי נישט דערקענען, נו, האב איך דיך אפגענארט משה דוד? זיץ, וואס שטייסטו? אט איז א בענקל. האסט דאך געוואלט עפעס איבעררעדן מיט ר' בעריש'ן. אוי יא יא, גאר פארגעסן. זייט'זשע מוחל ר' בעריש, איך דארף מיט אייך עפעס איבעררעדן. לאמיר זיי לאזן אליין זאלן זיי זיך דורכרעדן. מהיכא תיתי? גיטעלע, ווי אלט ביסטו? צוואנציג יאר. אה. און ווי לאנג, ווי לאנג איז שוין ווי דיינע עלטערן זענען נישטא? דער טאטע איז שוין טויט אכט יאר און די מאמע זעקס. איז וואו האסטו זיך אויפגעהאלטן די גאנצע צייט? די ערשטע צייט ביי דער באבען און ווען די באבע איז געשטארבן האט מיר פעטער בעריש גענומען צו זיך. אה, ווי איך פארשטיי איז קיין האניג לעקסטו דא נישט, דאס זעה איך אין דיין פנים, אבער דאס דארפסטו זיך נישט זארגן, מ'עט שוין זען אז דו זאלסט ארויפנעמען אויף זיך אביסל לייב. זאג מיר נאר, אין באלעבאטישקייט פארשטייסטו עפעס? כ'פארשטיי. אט דאס איז דער עיקר. ס'הייסט נישט דער עיקר. איך נעם דיך חלילה נישט אז דו זאלסט זיין ביי מיר א דינסט, אבער ס'איז גוט אז מ'קען. זאג מיר דעם זאג מיר דעם אמת, איך געפעל דיר? וואס האט איר מיך נישט צו געפעלן? אט דאס אלץ וואס איך האב געוואלט וויסן. פארשטייט זיך אז א יונגערע וואלט דיר אפשר געווען מער צום הארצן, אבער דאס איז באבקעס. דער עיקר איז וואס דו וועסט ביי מיר דער עיקר איז וואס דו וועסט ביי מיר האבן פון אלעם גוטן. דו דארפסט נאר זיין צו מיר א גוט ווייב. דענקסט אז דו וועסט קענען זיין א גוט ווייב? איך וועל זיך סטארען. דיין ענטפער געפעלט מיר, און השם יתברך וועט העלפן אז עס זאל אין א גוטער און א מזל'דיגער שעה. דא מוזן מיר מאכן א קליינע הפסקה און איבערגעבן דעם מיקראפאן מיין פריינד דיק שוגער. מיט א צוויי חדשים נאך דער זעאונג זענען מיר ווידער ביי ר' משה דוד דעם וואלד סוחר אין הויז. עס איז א זומערדיגער נאכמיטאג, און ווען מיר שפאצירן אריין אין עס-צימער טרעפן מיר א גאסט, ר' משה דוד'ס זון ברוך, וואס איז געווען אין דער ישיבה, א בלאסער איידעלער בחור מיט שווארצע ברענענדיגע אויגן. ער זיצט ביים טיש פארטיפט אין א ספר'ל. שפרינצע קומט פון קיך און שלאגט אים איבער די רעיונות. ברוך? יא? וואלסט אפשר געגאנגען עפעס א ביס טאן? ניין ניין איך בין נישט הונגעריג. אוי ווינדער איז מיר, דער טאטע וועט קומען צו פארן און דיך אנקוקן ווי דו זעסט אויס, וועט ער זיך דערשרעקן פאר דיר. איך וואלט געשוואוירן אז א פור איז צוגעפארן. איך וועל גיין געבן א קוק. שפרינצע! שפרינצע! אזוי ווי דאס הארץ האט מיר געזאגט, דאס איז ער. גיי העלף אראפנעמען פון פור, אבער גיב אכטונג. וואס קוקסטו וואס? אה אה, גיטעלע, דאס איז שפרינצע וואס איך האב דיר דערציילט. דאס איז מיין ווייב שפרינצע, גיטעלע. קום גיטעלע, גיב אכטונג די טרעפלעך. אסתר! אסתר איז אוועקגעגאנגען קלייבן יאגדעס מיט די מיידלעך, אבער ברוך איז דא. ברוך? ווי קומט ברוך אהער? ער איז נעכטן ביינאכט געקומען צו פארן. זעט נעבעך זייער שלעכט אויס. אט איז ער אויף די רעד. ברוך! שלום עליכם טאטע. עליכם שלום! ווי קומסטו עפעס פלוצלינג? איך וועל דיר שפעטער דערציילן. אה, דאס איז מיין יורש, גיטעלע. ברוך, דאס איז מיין ווייב. ברוך, וואס שטייסטו און קוקסט אויף איר ווי א ליימענער גולם? קענסט נישט עפענען ס'מויל? מזל טוב. נישט אומזיסט איז ברוך פון די ישיבה צוריקגעקומען. דאס עסן טעג און דאס זיצן איבער דער גמרא ווען דאס הארץ ציט צו עפעס אנדערש האט זיינע כוחות אונטערגעגראבן. אפאר וואכן נאך זיין צוריקקומען אהיים איז ברוך פארשלאפט געווארן, אז מען האט געמיינט אז ס'איז שוין נאך אים. אבער מיט גאט'ס הילף און א דאנק דער גוטהארציגקייט פון זיין יונגער שטיף-מאמע גיטלע, וואס איז פון זיין בעט נישט אפגעטראטן און ווי ארום א קינד ארומגעגאנגען, איז ער דעם קריזיס אדורך און ער הייבט זיך שוין אן בעסערן. איינמאל ווען גיטל איז אויף זיין בעט געזעסן און מיט א טיכעלע אים דעם שווייס פון שטערן געווישט, האט ברוך איר האנט אנגעכאפט און אזוי ליידנשאפטליך אנגעהויבן קושן, אז גיטעלע האט זיך אזש דערשראקן. ברוך, זאלסט עס מער נישט טון, דו הערסט? פארוואס? ווייל מען טאר נישט, ס'איז נישט שיין. אז דו וועסט עס נאכאמאל טון וועל איך נישט צוגיין צו דיר. גיטעלע, גיטעלע, איר זענט אזוי גוט, אזא ליבע, און דאס, און דאס הארץ טוט מיר אזוי וויי פאר אייך. וואס מיינסטו? איר ווייסט עס וואס איך מיין. איך האב עס אייך נישט געוואלט זאגן די גאנצע צייט, אבער, אבער איצט מוז איך עס אייך זאגן. וואס מוזטו מיך זאגן? אז איך ווייס אלץ. אלץ. עוזר שדכן האט מיר אלץ דערציילט. וואס האט ער דיר דערציילט? פארוואס איר האט חתונה געהאט מיט מיין טאטן, ווייל ס'איז אייך דארטן ביי אייער פעטער געווען אזוי שלעכט, ווייל זיי האבן אייך פארצאפט דאס בלוט. און איר האט דאס שוין מער נישט געקענט אויסהאלטן, און דאס, און דאס האט מיך קראנק געמאכט. דאס האט דיך קראנק געמאכט? יא, דאס. נאר דאס. פון דאמאלט אן האב איך נישט געקענט שלאפן, איך האב אלץ געטראכט וועגן אייך און וועגן אים. נישט איינמאל האב איך געפילט ווי ווי אראפצולויפן פון מיין געלעגער, אריינלויפן צו אייך אין שלאף-צימער און אים דערשטיקן, יא, דערשטיקן, און דערנאך ארומנעמען אייך מיט מיינע הענט און אייך נישט אפלאזן, קיינמאל נישט אפלאזן. ברוך, איך שרעק זיך פאר דיר, איך האב מורא פאר דיינע רייד. גיטעלע, גיטעלע, איך האב דיך ליב, איך האב דיך ליב. ברוך, ברוך. איך וואלט אייך געקענט אסאך דערציילן וועגן דעם וואס איז פארגעקומען אין משך פון די קומענדיגע חדשים אין דעם דאזיגן הויז, אבער אזוי ווי די צייט איז קורץ וועל איך עס מוזן לאזן צו אייער פאנטאזיע. איך וועל אייך בלויז ברענגען דעם קלימאקס פון דער דאזיגער מענטשליכער דראמע, און פארגעקומען איז דער קלימאקס איינמאל א שבת צונאכטס פאר הבדלה ווען משה דוד דער וואלד סוחר איז געקומען אהיים פון בית מדרש נאך מעריב. גיטעלע, גיטעלע, מעגסט שוין אנצינדן א ליכט. גיטעלע! וואס טוט זיך דא? זי האט זיך אוודאי געמוזט צולייגן. זע, וואס איז דא אלץ אזוי צעווארפן? גיטעלע! אסתר! ברוך! שפרינצע! וואס איז דארטן? וואס קרייט איר? וואו ביסטו געווען? איך בין אריין אויף א מינוט צו דבורה'ן. וואו זיינען אלע? זיי זענען פריער אוועק פאר א שפאציר, זיי וועלן מסתמא באלד אריין. צינד אן א ליכט, צינד אן. אט שוין. אט דאס בין איך אריין נעמען א זאפאלקע. ווייז דאס ליכט, ווייז. וואוהין גייט איר מיטן ליכט? איך וועל דיר שוין דערציילן. געוואלד! געוואלד! וואס איז דארטן? אוי, מען האט מיך בא'גנב'עט! אויסגעריסן דער שופלאד און נישטא דער טייסטער מיטן געלט! מען האט מיך בא'גנב'עט! אויף צו מארגנס איז צו משה דוד'ס הויז צוגעפארען א גוי'אישער בעל עגלה און משה דוד'ן א בריוו איבערגעגעבן. אין דעם בריוו איז געשטאנען. ליבער טאטע, ווען דו וועסט ערהאלטן דעם בריוו, וועלן מיר, איך און גיטעלע, שוין זיין איבער דער גרענעץ, אויפן וועג קיין אמעריקע. זיי אונז מוחל אויב דו קענסט, און אויב אין דיין הארצן איז דא אביסעלע רחמנות צו אונז, בעטן מיר דיך, אז ווי נאר דו וועסט ערהאלטן אונזער אדרעס פון אמעריקע, זאלסטו אונז צושיקן א גט, אז איך זאל קענען מיט גיטעלען חתונה האבן כדת משה וישראל. צרות ביי לייטן. אן אפיס אינעם ברוקלינער אידישן סאנאטאריום. דער באורד אוו עדמיטענס, די קערפערשאפט וואס נעמט אויף אפליקאציעס, האט זיין וועכנטליכע זיצונג. איך בין ווי א גאסט צו דער זיצונג פארבעטן. אלע זיצן אנגעשטרענגט און הערן זיך צו מיט פארכאפטן אטעם צו דעם וואס עס דערציילט א יונגע אידישע פרוי אויף וועלכער עס ליגט אויסגעגאסן א ים מיט איידלקייט. אין אידיש דערציילט זי איר טרויעריגע געשיכטע אין א פרעכטיגן וואס איז אזא זעלטנקייט אין אמעריקע. איך וועל איר געשיכטע, בלויז אנגעבנדיג אנדערע נעמען, איבערדערציילן אין מיינע ווערטער. איר לעצטע בקשה אין איר אייגענע ווערטער. פארהאנג. די צייט בערך דריי חדשים נאך ווי אי דעי. דאס פלאץ, א אידיש הויז אין וויליאמסבורג ניו יארק. די וואוינונג פון שמואל ליבמאן, העברעאישער לערער אין א ברוקלינער ישיבה. א ווינטערדיגער פארנאכט. אין דעם אזוי-גערופענעם ליווינג רום, וואס דינט צו גלייכער צייט ווי ליבמאן'ס ארבעט-צימער און ביבליאטעק, לעבן א שרייבטיש באלאדן מיט ביכער, בראשורן און זשורנאלן זיצט דער באלעבאס פון הויז, שמואל ליבמאן, פארטיפט אין א אידישער צייטונג. אין צווייטן טייל פון דער וואוינונג, אין קיך, באשעפטיגט ביי דער באלעבאטישקייט, געפינט זיך די מיסעס ליבמאן, מיט איר אויסגעגעבענער טאכטער האדל, וועלכע האט זיך אריינגעכאפט צו טאטע-מאמע מיט א וויזיט. אוי, חנה'לע! חנה'לע! דאכט זיך אז דער טאטע רופט דיך. האסט מיך גערופן? יע. וואס איז? ס'חלש'ט מיר דאס הארץ אז איך גיי אויס. נו, וואס זאל איך? ווארט נאר צו א פאר מינוט אפשר וועט זי באלד אריינקומען. דו ווייסט נאך ווי איך האב ליב די באזונדערע פאדריאדן. מילא, נו, וואס האב איך דיר געוואלט זאגן? אוי. וואס איז? איך ווייס נישט ווי דו קענסט זיצן אין אזא מושב. גיי, גיי, טו דיין ארבעט, מושב. וואס איז דער מושב? אפאר צייטונגען, כ'וועל זיי איבערקוקן, זיי אוועקלייגן, וועט זיין אויס מושב. אוי! וואס האט ער געוואלט? עס חלש'ט אים דאס הארץ. איז אפשר וואלסטו נישט געווארט אויף דבורה'ן און אים געגעבן אפצועסן? שאַ, אָט גייט זי שוין דאַכט זיך. דבורה? יע, זע, האָדל! וואָס איז געשען מיט דיר היינט? ס'איז דאָך שוין באַלד אַכט אַזייגער. איך קען זיך נישט העלפן, מאַמע. דו ווייסט, אַז ס'איז פאַר אַ קאָנפערענץ, און די גאַנצע יידישע אַרבעט איז אויף מיר. אָלרייט, אָלרייט, גיי טו זיך איבער, וואש זיך ארום און איך וועל גיי גרייטן צום טיש. דער טאטע איז שוין אויס מענטש. וואס מיינסטו? ער איז הונגעריג. ער האט פון איינס אזייגער אן נישט געהאט אין זיין מויל. האסט געטאן אן עוולה. דו האסט געזען אז איך בין נישטא אין צייט, האסט אים באדארפט געבן עסן. וואס הערט זיך ביי דיר האדל? וואס מאכן די קינדער? גיי טו זיך איבער, זי גייט נאך נישט אוועק. אלרייט מא, רעג זיך נישט אויף. ס'וועט נעמען א מינוט און איך בין פארטיג. מאמע? יע? אפשר באמערקסטו עס נישט ווייל דו זעסט זי יעדן טאג. זי זעט דאך אויס אז ס'איז א שרעק א קוק צו טאן אויף איר. איך ווייס מיינע צרות, טאכטער, איך ווייס. פארוואס זאלסטו נישט עפעס טאן? וואס טאן? איך ווייס נישט וואס, נאר עפעס דארף מען טאן. ווייל דאס איז דאך אומנאטירליך. זי זעט דאך שוין באלד אויס ווי א סוכאטניצע. זי האט געדארפט אוועקפארן אויף אפאר וואכן קיין לעיקוואוד אדער עפעס. וואס מאכסטו זיך נאריש? זי האט זומער נישט געוואלט פארן, וועט זי איצט פארן? איך וויל היינט האבן מיט איר א שמועס. ווילסט מיך פאלגן, האדל? טשעפע איר נישט. מאמע, איך קען נישט זען ווי זי מאכט א תל פון זיך, ווי זי גייט איין פון טאג צו טאג. איך וויל איר נאר פרעגן איין זאך, צי זי איז די איינציגע וואס האט פארלוירן איר מאן אין דער מלחמה, און צי ס'איז נאך נישט צייט אז זי זאל זיך נעמען אין דער האנט אריין און ווערן א מענטש ווי אלע מענטשן. גאט, מיין איינציגער! זי איז דאך ערשט 25 יאר! טאמער איז ווייניג געווען איר אייגענער אומגליק האט איר נאך גאט צוגעשיקט א דזשאב ביים דזשוינט וואו מען הערט זיך אן איבערן טאג אזויפיל אידישע צרות וואס קען דעם געזונטסטן מענטשן אוועקלייגן. חנה! האדל! דבורה! חנה! זע וואס שרייט ער דארטן? וואס איז? אוי אוי דאס הארץ קלאפט ביי מיר ווי ביי א גזלן. ווינד איז מיר. וואס איז געשען? נא דבורה, ליין איבער, דער אטעם האט מיר פארכאפט. אטא, אטא, וואו איך האלט דעם פינגער. וואס איז דארטן? נח ראסקין, דער זון פון ביילע און מענדל ראסקין פון זעסראווע, לאמזשע גובערניע, געפינט זיך אין האספיטאל פון בערגן בעלסן און זוכט זיין אנקל, דער טאטע'ס ברודער שמואל ליבמאן! ביילע'ס זון! ביילע'ס זון! שמואל! וואס שטייט איר? וואו איז מיין קאוט? וואו איז מיין קאוט? וואס דארפסטו דיין קאוט? מען דארף דאך ערגעץ צוגיין צו ניין? מען דארף דאך עפעס טון צו ניין? פאפע! פאפע! שמואל! ביילע'ס זון, ביילע'ס זון, דער איינציגער וואס איז אונז געבליבן פון אונזער גאנצער גרויסער משפחה. מיט בערך זעקס חדשים שפעטער, א פרייטאג צונאכטס ביי די ליבמאנס ביים שבת'דיגן באדעקטן טיש אין דיינינג רום, איבער צוויי אנגעצונדענע ליכט אין זילבערנע לייכטערס שטייט חנה ליבמאן, דאס פנים מיט די הענט פארשטעלט און בענטשט ליכט אויפן אלטן אידישן שטייגער. פון ליווינג רום קומען אן דבורה און איר קאזין, נוח ראסקין, א בלייכער אויסגעדארטער יונגערמאן מיט אומרואיגע ברענענדיגע אויגן. גוט שבת. גוט שבת. וואס האסטו זיך פארטראכט, נוח? הא? איך פרעג וואס דו האסט זיך פארטראכט. די ליכט, טאנטע. די שבת'דיגע ליכט האבן מיך אין עפעס דערמאנט. וואס ווייניגער דו וואלסט געטראכט, נוח, וואלט געווען געזונטער פאר דיר. ווי אזוי מאכט מען עס, טאנטע? אדרבה, איך וואלט עס געוואלט וויסן. ווי אזוי מאכט מען עס אז מען זאל נישט טראכטן? ווייל די מינוט וואס איך הייב אן טראכטן, אזוי באפאלט מיך א היץ. זאל זיין, נוח, זאל זיין. הא? יע, יע, זאל זיין. וואו איז דער טאטע? ער טוט זיך אן. גוט שבת! גוט שבת! גוט שבת, נוח! הא? דער טאטע זאגט דיר גוט שבת. א גוט שבת, פעטער. און ווער האט דאס פריער גערופן אויפן טעלעפאן? זעלדע אברהם איטשעס. וואס האט זי געוואלט? זי האט געפרעגט צי זי קען צוקומען אים זען. און וואס האסטו געזאגט? דאס וואס דו האסט מיר געהייסן אלעמען זאגן. אויף קיין פאל נישט, דו הערסט? אויף קיין פאל נישט! אפשר שפעטער ווען ער וועט זיך אביסל בארואיגן און קומען צו זיך, אבער איצט וויל איך קיינעם נישט האבן, קיינעם נישט. אלרייט, גיי נאר צו צו אים. וואס איז, נוח? וואס שאקלסטו מיטן קאפ? די טאנטע זאגט איך זאל נישט טראכטן. איז ווי מאכט מען עס? ווי מאכט מען עס? אז אט זעה איך עס פאר די אויגן, ווי זי שטייט די מאמע אין פינסטערן קעלער ביי יאן זאלעסקי איבער א חלבן לעכטל אין א קארטאפל אריינגעשטעלט, די די דארע ציטערדיגע הענט איבער איר בלייכן פנים פארשפרייט, און נישט זי בענטשט, נאר זי קלאגט מיט א שטילן יאמערליכן געוויין, און דער טאטע שטייט א ציטריגער לעבן איר און שעפשעט מיט מורא, האב רחמנות ביילע, די שקצים דרייען זיך ארום, ווערן זיי געוואויר אז מיר זענען דא, זענען מיר אומגליקליך, זענען מיר פארלוירן. זיין הארץ האט אים ניט אפגענארט. מיט צוויי טעג שפעטער האבן זיי אונז געפונען און צוטיילט, מיך אין דער ארבעט-בריגאדע און זיי קיין מיידאנעק. דאס איז געווען דאס לעצטע מאל וואס איך האב געזען דער מאמען בענטשן ליכט. נישט טראכטן, טאנטע, הא? ניט טראכטן, געוויס, מע טאר נישט טראכטן, ווייל אז מע טראכט קען מען זיך נאך דערטראכטן דערצו, אז זיי איז בעסער פאר אונז. זיי זעען נישט מער, פילן נישט מער, אבער מיר, די לעבן-געבליבענע, דארפן זיך נאך ארומדרייען אויף איין וועלט מיט זיי, מיט די רוצחים, מיט די מערדער וואס האבן אונזערע מאמעס אין די אויוונס געווארפן, אונזערע קינדער לעבעדיג באגראבן, אטעמען מיט זיי די זעלביגע לופט. נוח! מען מוז זיך אנטאן א כח, מיין קינד, דערפאר זיינען מיר דאך אידן, דאס אייביגע פאלק, דער עם קשה עורף, וואס וויל נישט און וועט נישט אונטערגיין. קום נוח, איך וויל דו זאלסט גיין מיט מיר אין שול אריין, ס'איז היינט שבת. קום נוח. א פאר חדשים שפעטער, האלבע נאכט אין שלאפצימער פון די ליבמאנס. שלאף, חנה, ס'זאל זיין גענוג אויף היינט. ס'מוז שוין זיין אפשר איינס אזייגער. נו, איז וואס? זיי זענען נישט קיין פיצעלעך קינדער. איך ווייס אז זיי זענען נישט קיין פיצעלעך קינדער אבער וואו קענען זיי זיין אזוי שפעט? ס'איז א ווארעמער אוונט, זיצן זיי מסתמא ערגעץ און פארברענגען אויף דער לופט. דא זעה איך נעמט עס לייכט און מיר שרעקט דאס הארץ. פארוואס? אז עס זאל זיך חלילה עפעס נישט פארקאכן צווישן זיי. גיי געזונטערהייט. דו גלויבסט נישט, הא? און מיר שרעקט דאס הארץ, ווייל איך זע א סך זאכן וואס דו זעסט נישט. און טאמער חלילה יא, וואס איז דער אומגליק? שמואל, דו ווייסט וואס דו רעדסט? ערשטנס קאזינס, וואס דאקטוירים זענען קעגן. ווערט א שמעק טאבאק. און צווייטנס גלויב איך נישט אז ס'זאל פון אים נאך ווערן א שטיקל מענטש. פארוואס גלייבסטו נישט? ווייל איך זע, ער איז שוין דא זעקס חדשים און נאך אלץ אזוי ווי געווען. נאך אלץ אזוי פארטראכט און פאראומערט, און מ'זעט נאך אלץ נישט קיין שמייכל אויף זיינע ליפן. מה שיעשה הזמן לא יעשה השכל. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז די צייט איז דער בעסטער רופא. הלוואי. שלאף, טו מיר א טובה און שלאף. דבורה, דבורה, איך באשווער דיר, דו זאלסט עס מער פאר דיינע ליפן נישט ארויסברענגען. פארוואס? דערפאר ווייל דו טוסט מיר וויי דערמיט. פארוואס טו איך דיר וויי? ווייל דו רעדסט וועגן א זאך וואס קען קיינמאל נישט זיין. איך האב דיך צו שטארק ליב, דבורה, אז איך זאל ווען עס איז איינגיין אויף דעם. א מאדנע לאגיק ביי דיר. איך בין קראנק, דבורה. דו האסט זיך איינגערעדט. דו האסט געהערט וואס דער דאקטאר האט געזאגט? וואס ווייס ער, דער דאקטאר? דער דאקטאר ווייסט נישט וואס ס'טוט זיך ביי מיר אין דער נשמה. איך זע עס, איך פיל עס, דבורה, אזעלכע ווי איך, וואס האבן געזען דאס וואס איך האב געזען, וואס האבן איבערגעלעבט וואס איך האב איבערגעלעבט, זיינען מער נישט קיין לעבעדיגע מענטשן, נאר שאטנס פון מענטשן. און עס וואלט געווען דער גרעסטער אומגליק פאר דיר ווען דו פארבינדסט זיך מיט אזעלכן ווי איך. און איך מיין פארקערט, אז דאס וואלט אפשר געווען אונזער ביידנס גליק, אונזער ביידנס רעטונג. א קראנקע נשמה ווי דיינע, אנגעזאפט מיט ביטערניש און האס, קען געהיילט ווערן בלויז מיט איין מיטל, מיט איין אנטידאט, מיט איבערגעגעבנקייט און ליבע. אפשר איז דאס נישט קיין ליבע, דבורה? אפשר איז דאס בלויז רחמנות צו דעם איינציג געבליבענעם? ניין, נח, ניין! עס איז דאס וואס איך זאג. און ווען איך זאל נישט וויסן אז דו פילסט דאס זעלבע צו מיר, וואלסטו עס קיינמאל פון מיינע ליפן נישט געהערט. אבער אזוי, פארוואס נישט? פארוואס נישט פרובירן, נח? אָ, דבורה, האַרציקע טרײַע דבורה, פֿאַר וואָס שטעלסטו מיך פֿאַר אַזאַ נסיון? דא מוזן מיר ווי דער שטייגער מאכן א קליינע הפסקה און אזוי ווייטער. דריי חדשים שפעטער, א הארבסטיגער נאכמיטאג, אין קיך פון די ליבמאנס. חנה ליבמאן און איר עלטערע טאכטער האדל אין א שטילן געשפרעך. אפשר טויג נישט וואס ער איז געווארן א לערער, אפשר איז דאס פאר אים צו אן אנגעשטרענגטע ארבעט. ווער ווייס. איך ווייס נאר איין זאך אז ס'איז נישט גוט ווען זיי וואוינען נישט דא, ווען מיינע אויגן זעהן עס כאטש נישט צו, וואלט מיך אפשר אזוי נישט געארט, אבער אז איך דארף צוקוקן די צרות יעדן טאג, גיי איך איין וויפיל מיר סטארען זיך נישט, וויפיל זי לייגט נישט אוועק דעם לעבן אים צו מאכן פילן גוט, העלפט ניט. א וואך איז ער אלרייט, און פלוצלינג פאלט אויף אים אן א מרה שחורה. ש, דאכט זיך אז עמעצער גייט. צו איר רעדט נישט א ווארט וועגן דעם. זע, האדל, ביסט שוין לאנג דא? אפאר מינוט. ווי קומט עס וואס דו האסט זיך עפעס צוגעלייגט שלאפן אינמיטן העלן טאג? די מאמע האט דיר נישט דערציילט? וואס דערציילט? איך ווייס נישט וואס איז דא צו היטן פארן אייגענער שוועסטער. ער האט נעכטן נאך געהאט איינע פון זיינע קאשמארן. ער האט זיך אויפגעכאפט אינמיטן דער נאכט מיט אזעלכע קולות אז ער האט אלעמען אויפגעוועקט, און ס'האט גענומען א שטיק צייט ביז מיר האבן אים בארואיגט. נו, בין איך שוין אזוי אפגעלעגן ביז זעקס אזייגער פארטאג מיט אפענע אויגן. ש, ס'איז דאכט זיך עמעצער אריין. וואו איז דער? נוח, וואס איז געשען? גארנישט, גארנישט. וואס הייסט גארנישט? זע ווי בלאס ער איז. קום אהער, זעץ זיך אוועק. עפעס האט דאך געמוזט געשען, וואס דו ביסט איצט אינדערהיים. יע, עפעס איז געשען. און דער עפעס האט אויף מיר אזוי געווירקט אז איך האב זיך מער נישט געקענט קאנצענטרירן אויף מיין ארבעט און איך האב געבעטן א חבר ער זאל איבערנעמען מיין קלאס. וואס איז געשען? איך שטיי אזוי און פארנעם זיך מיטן קלאס, איך הער א טומל אין קארידאר. איך עפן די טיר, איך זע ווי דער סופעראינטענדענט פירט ביי דער האנט א יונגעלע פון א יאר צען, איינער פון אונזערע תלמידים, א צעשלאגענעם, א צעהרגעטן, אינגאנצן באגאסן מיט בלוט! מיט בלוט! נוח! פרעג איך, וואס איז געשען? דערציילט מען מיר אז ער איז געשטאנען לעבן דער ישיבה מיט נאך א יונגעלע, זענען צוגעקומען צוויי שקצים, צוויי יונגע כוליגאנעס, און אים אנגעהויבן שלאגן, אן א פארוואס און אן א פארווען. שוידערליך. קוקנדיג אויף דעם צובלוטיגטן יונגעלע, איז מיר פאר די אויגן געקומען אן אנדער אידיש יונגעלע, וואס מיר האבן געטראפן ליגן אין אסטראווער וואלד, אויך דא, אויך דא גיסט זיך דאס אומשולדיגע בלוט פון אידישע קינדער, אויך דא, דא! אויך דא! נוח! מיט א צייט שפעטער, א פארנאכט ביי די ליבמאנס. מאמע און טאכטער גרייטן דעם טיש צו סאפער. וואס הערט זיך? באלד באלד. עס חלש'ט מיר דאס הארץ. דו מיט דיין חלש'ן דאס הארץ. ביסט שוין דא צוויי שעה אינדערהיים, דו פילסט עס חלש'ט דיר דאס הארץ, נעמט מען און מען גיט דערווייל עפעס א ביס. וואס זאל דאס זיין וואס נוח איז נאך נישט דא? ער וועט מסתמא באלד אנקומען. מיר דאכט זיך אז ער איז אביסל אויפגערוימטער די לעצטע צייט. דענקסטו נישט אזוי דבורה? אביסל. אין די ישיבה דערציילט מען מיר זענען זיי משוגע פאר אים. די קינדער האבן אים ליב סכנת נפשות. דאס מוז ער שוין זיין. נוח? זע, נעמט עס מיר. נוח! פעטער, פעטער, צו וואס האט איר מיך אהער געבראכט? פארוואס האט איר מיך נישט געלאזט אין בערגען-בעלזען? זעץ זיך אוועק, נוח, דאס ערשטע זעץ זיך אוועק און בארואיג זיך. דיין מאמע הייסט מיר נישט טראכטן, און דו הייסט זיך מיר בארואיגן. ווי קען מען דאס? מען דארף דאך זיין א אידיאט אן מארך און אן נערוון אז מען זאל דאס קענען. איך קען דאס נישט! איך קען דאס נישט! נוח! נוח! אז א כוליגאן זאל קענען צוגיין צו מיר אינמיטן העלן טאג אין א שטאט ווי ניו יארק, מיר ארונטערשטויסן פון טראטואר און מיר זאגן, טו בעד דעט היטלער דידנט פיניש היז דזשאב, וויל העוו טו פיניש איט פאר הים, איז עק וועלט! איר הערט פעטער איז עק וועלט! האבן מיר אידן מער נישט קיין פלאץ אויף דער וועלט, איז נישטא איז נישטא מער וואס צו האפן, און נישטא מער אויף וואס צו ווארטן, איז אויס! איז אויס! איר הערט איז אויס! איך זאג עס אייך, איך, נוח ראסקין, איך, וועלכער האט געזען ווי מ'האט ווי מ'האט יונגע עופה'לעך אפגעריסן פון דער מאמע'ס ברוסט און זייערע קעפלעך אין שטיינערנעם דיל געהאקט. און און ווער האט עס געטאן? נישט קיין קאניבאלן פון די דזשאנגלס, נישט קיין מאנסטערס פון מארס, נאר מענטשן, קולטור מענטשן, מיט אוניווערסיטעט בילדונג, אזעלכע בלאנדע שקצים ווי דער וואס האט מיך איצט פון טראטואר אראפגעשטויסן אין דער שטאט ניו יארק. אומזיסט האט ער מיך אהערגעבראכט. נישטא קיין באהעלטעניש פאר זיי, נישטא קיין באהעלטעניש פאר זיי, זיי זענען דא, זיי זענען דא, הערסט, איבעראל, אומעטום, דייטשלאנד, פוילן, אוי, אוי פעטער. נוח! מיט דריי חדשים שפעטער, אינעם אלגעמיינעם ווארד פון א שטאטישן האספיטאל. רעד שטילער, רעד שטילער! וואס איז? זעסט נישט ווי זיי שטשירען די ציינער, די שכנים מיינע? זעסט נישט די גיפטיגע קוקעלעך וואס זיי ווארפן איינער צום אנדערן וואס מיר רעדן אידיש? עס ווייזט זיך דיר אויס, נוח. או ניין. מיין קערפער איז פאראליזירט אבער מיינע חושים זענען נאך שארפער ווי פריער. איך דערפיל די מענטשליכע בעסטיע פאר א מייל. קוק זיך איין אין זיי, קראנקע מענטשן, טויט אין אלע גלידער, בלויז די גיפטיגע שנאה צום אידן לעבט. האב רחמנות דבורה, טו מיט מיר דעם לעצטן חסד, נעם מיך צו פון דאנען, וויפיל מיר איז נאך באשערט צו אטעמען אויף דער פינסטערער וועלט, וויל איך עס זאל זיין צווישן מיינע אייגענע, צווישן אידן, און ווען מיין שעה וועט קומען און איך וועל דארפן אויסגיין, וויל איך אז אידן זאלן מיינע אויגן צושליסן. מער וועל איך אייך גארנישט זאגן, מיינע הערן, דאס איבעריגע לאז איך צו אייער אידיש געוויסן און צו אייער אידיש הארץ. און קוקנדיג אויף אייערע פענעמער און זעענדיג די טרערן וואס רינען אויף אייערע באקן, ווייס איך, פיל איך, אז איר וועט זיין בקשה נישט אפזאגן, אז איר וועט אים געבן א פלאץ אין אייער היים, און איר וועט אים לאזן פארענדיגן זיין אומגליקליכע עקזיסטענץ צווישן אידן. קומענדיגע וואך נעמט מען אים צו, נוח ראסקינען, פונעם שטאטישן האספיטאל און מען מאכט פאר אים א פלאץ אין ברוקלינער אידישן סאנאטאריום. אין נאמען פון נוח ראסקינען בעט איך היינט אייער הילף פאר אט דער חסד אינסטיטוציע, די היים פאר אומהיילבארע קראנקע, וואס איר האט אויפגעבויט, וואס איר האלט אויף, און פון וועלכע איר וועט זיכער, ווי אין דער פארגאנגענהייט, נישט אפטאן אייער האנט. דאס איז נחום סטוטשקאוו. נאכדעם ווי מיר האבן געהערט א גוט ווארט פון אונזערע חשוב'ע געסט שמואל ניגער און לייבוש לערער, וועלן מיר כאפן א שמועס מיטן בעל שמחה אליין, דעם בעל האוצר. פריינט סטוטשקאוו, איך מוז אייך זאגן דעם אמת, ווען מע קוקט אויף דעם טויזנטזייטיקן בוך, וואס ליגט איצט פאר אונדז, גלויבט זיך קוים, אז דאס איז די ארבעט פון איין מענטשן. זאגן אייך דעם אמת, פריינד שפיזמאן, ווען איך זע נישט אויפן שער-בלאט דער אוצר פון דער יידישער שפראך פון נחום סטוטשקאוו, וואלט איך עס אליין נישט געגלייבט. ווי לאנג האט אייך גענומען די ארבעט? די פאקטישע ארבעט א יאר 15. וואס מיינט איר מיט פאקטישע ארבעט? זאמלען יידישע ווערטער, אויסדרוקן, ווערטער און אזוי ווייטער האב איך אנגעהויבן מיט אן ערך 20 יאר צוריק ווי א ליבלינג באשעפטיגונג אדער ווי מען רופט עס דא האבי. אבער מיט 15 יאר צוריק ווען מיין זאמלונג האט שוין דערגרייכט אין די שווערע טויזנטער בין איך איינמאל געשטאנען ביי מיינע קארטאטעקעס און געטראכט ווי גוט און ווי שיין דאס וואלט געווען ווען מען נעמט אייך צעשאטענע פערל פון מאמע לשון און מען ציט אייך אויף אויף א שנירל אז אידן זאלן זעהן וואס פאר א שטיקל צירונג זיי פארמאגן. אין דעם טאג איז ביי מיר געבוירן געווארן דער אמביציע דער געדאנק צו שאפן דעם אוצר. און פון דעם טאג אן איז דאס געווארן אויס האבי און עס איז געווארן אן ארבעט, א סיסטעמאטישע ארבעט וועלכע איך האב אפגעגעבן יעדע פרייע מינוט וואס איז מיר געבליבן פון מיין פרנסה באשעפטיגונג. אין די ידיעות פון ייוואו האב איך געלייענט אז דער אוצר נעמט אריין אין זיך 175,000 ווערטער און אויסדרוקן. איז דאס א פאקט? אויב עס וועט געפינען א בעלן וואס וועט וועלן איבערציילן, וועט אים אפשר פעלן אפאר הונדערט צו די 175,000. אבער בערך איז דאס די צאל פון די לינגוויסטישע איינסן וואס דער אוצר איז כולל אין זיך. מיט לינגוויסטישע איינסן מיין איך ווערטער, אויסדרוקן, פראזעס, פארגלייכונגען, ווערטלעך און שפריכווערטער, מיט איין ווארט, אלע עלעמענטן וואס שטעלן צוזאמען א שפראך. א חוץ שפראכוויסן, האט זיך דאך געפאדערט א ים מיט געדולד דורכצופירן אזא קאלאסאלע אויפגאבע. וואו האט איר גענומען אזויפיל געדולד? איר זענט א ווארשעווער פריינד שפיזמאן, ווייסט איר דאך אז מיר האבן געהאט אין ווארשע א גאס מיטן נאמען דזשיקע. אין איינעם אן אוונט ווען דער פראסט האט געברענט בין איך אפגעשטאנען אויף דזשיקע גאס אונטער א לאמטער דריי שעה צייט און געווארט אויף א שווארץ חנעוודיג מיידל. און זי איז נישט געקומען. יידיש איז מיינע אן אלטע געליבטע, און צו א געליבטער האט מען געדולד. פארוואס האט איר אייער ספר א נאמען געגעבן דער אוצר פון דער יידישער שפראך? פארוואס נישט פשוט ווערטערבוך? דערפאר ווייל דער אוצר נעמט אריין אין זיך מער ווי בלויז ווערטער, און דערפאר ווייל די קאנסטרוקציע פון דעם אוצר, זיין געביי, איז אנדערש ווי דער פון א ווערטערבוך. ווען מען וויל קען מען זאגן אז דער אוצר איז פונקט דער היפך פון א ווערטערבוך. קענט איר עס ערקלערן פשוטער? אזוי פשוט וואס פשוטער קען נישט זיין. אין א ווערטערבוך זוכט איר דעם טייטש פאר א ווארט. אין דעם אוצר זוכט איר א ווארט פאר א טייטש. נאך אלץ נישט פשוט. וועל איך עס אייך צולייגן אויף א טעלער. עס זיצן אידן און פארברענגען, זאגט איינער, געווען ביי אונז אין שטעטל א איד א פארבער מיטן נאמען קלמן, א שלעכטער מענטש, די מאמע פלעגט אים רופן, ווי פלעגט אים די מאמע רופן? עס ליגט מיר אויפן צונג, ביילקע, דו געדענקסט ווי די מאמע פלעגט רופן קלמן דעם פארבער? ביילקע געדענקט אויך נישט. און דעם אידן גייט עס ממש אין לעבן זיך צו דערמאנען ווי די מאמע פלעגט רופן קלמן. וואס זאל ער טון? נאכקוקן אין דעם ווערטערבוך? וואס זאל ער זוכן? אז דעם טייטש ווייסט ער, א שלעכטער מענטש. וואס אים פעלט איז א ווארט פארן טייטש, דאס הייסט אן אנדער ווארט פאר שלעכטער מענטש. און דאס האט ער נישט וואו צו זוכן. ווען דער איד וועט האבן ביי זיך דעם אוצר, וועט ער עס געפינען איינס און צוויי. ווי אזוי? זייער פשוט. צום סוף פון דעם אוצר וועט ער געפינען א זוך-צעטל, אן אינדעקס, וואו עס זיינען אויסגעשטעלט לויטן אלף-בית ביי א 30,000 אידישע ווערטער, און אזוי ווי עס האנדלט זיך וועגן א שלעכטן מענטשן, וועט ער בלויז דארפן אויסזוכן דאס ווארט שלעכט, לעבן דעם ווארט שלעכט וועט ער געפינען דעם נומער 567, גיט ער א בלעטער דעם אוצר און געפינט דעם נומער 567, דער נומער פון דער גרופע שלעכטהארציגקייט, אכזריות, און זעט וואס דער איד האט געפונען. זעקס אנגעפיקעוועטע זייטן מיט שפראך-מאטעריאל וואס האט צו טון מיט שלעכטקייט. איך וועל בלויז לייענען א פאר שורות, שלעכטער, בייזער, ביטערער מענטש, כפרה'דיג, מיץ מיט אויערן, הונט, הונט מיט אויערן, כלב, כלב שבכלבים, הינטישע לעבער, אכזר, רשע, גזלן, רוצח, מערדער, היצל, בלוט-צאפער, בלוט-זויגער, גארגל-שניידער, און אזוי ווייטער. האנדלט עס זיך וועגן א שלעכטער פרוי, וועגן א קלמנ'עכע, געפינט ער פאר איר אויך נעמען, אישה רעה, אכזר'טע, רוצח'טע, רשע'טע, מרשעת, כלב'טע, כל הכלבים'טע, קליפה, מכשפה, שלאנג, זשמיע, יאשטשערקע, שיינדעלע מיט די בלויע ליפעלעך, קאנאליע, קלעמפע, זאזיענטע, זייאנדעלע, טרייפענע אידענע, זויערע וועטשערע און אזוי ווייטער, און איך בין זיכער אז צווישן די אויסגערעכנטע ווערטער אדער צווישן די וואס קומען ווייטער וועט דער איד געפינען דאס ווארט מיט וועלכע די מאמע זיינע פלעגט באטיטלען קלמן דעם פארבער. און נישט בלויז איינציגע ווערטער געפינט ער דא, נאר הונדערט פראזעס, ווערטלעך און שפריכווערטער וואס האבן א שייכות צו שלעכטקייט. צו מאכן עס נאך קלערער, דער אונטערשייד פון א געווענטליכן ווערטערבוך און דעם אוצר איז, וואס אין א ווערטערבוך שטייען די ווערטער אויסגעשטעלט לויטן אלף בית, איין ווארט מיטן צווייטן האט קיין שייכות נישט, קליאטשע שטייט לעבן קלאטשע און קלויזניק לעבן קלויסטער, אין א ווערטערבוך איז א ווארט א פארווארלאזטער יתום. אינעם אוצר איז ער א מיטגליד פון א משפחה, און די משפחה האט א היים וואו אלע וואס געהערן צו איר טוליען זיך איינס צום אנדערן. אט למשל שרייבט מיר א איד, ער חלש'ט ממש איך זאל אים שיקן א קאפיע פון דעם דריי גארנדיגן מי שברך וואס איך האב געמאכט פאר אכט טאגן אויף מיין פראגראם מאמע לשון. ווען דער איד וועט האבן דעם אוצר וועט ער צו מיר נישט דארפן אנקומען, אין דער דירה נומער 559, וואו עס וואוינען די קללות, וועט ער געפינען ביי 700 מי שבירך'ס. וויפיל האט איר אזעלכע דירות אדער גרופעס? 620. די 620 גרופעס נעמען ארום אלע באגריפן פון דער מענטשליכע, אדער בעסער געזאגט, אידישע שפראך. און דער אוצר איז מער ווי דאס, דער אוצר איז דער אינווענטאר פון אונזער שפראך פארמעגן, וואס האט זיך ביי אונז אנגעזאמלט פון דורות. איר געפינט דא די שפראך פון דער ליטעראטור און פראזע, די שפראך פון דעם למדן, די שפראך פון דער אונטערוועלט, די לאקאליזמען, די דיאלעקטאליזמען, די ארכאיזמען, און דער עיקר פון וועלכע אידן וועלן אנקוועלן, איז די צענדליגער טויזנטער אידישע אידיאמען און ווערטלעך וואס גיבן אונזער מאמע-לשון אזויפיל שיינקייט און חן. ווי לאנג האט גענומען אפדרוקן דעם אוצר? פולע צוויי יאר צייט. פארוואס אזוי לאנג? אזוי לאנג? ווען איך וואוין נישט דאס לעצטע יאר אין דער דרוקעריי און איך טרייב נישט האלז און נאקן וואלט עס גענומען ביז 1960. פארגעסט נישט אז דאס איז דאס ערשטע אידישע בוך געדרוקט אין מאנאטיפ מיט נקודות אונטער די העברעאישע ווערטער. און דער עיקר, נישט פארגעסט אז דאס בוך איז ארויסגעגעבן געווארן אונטער דער השגחה פון דעם אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט וואו מען האט פיינט גרייזן בתכלית השנאה, וואס טאמער חלילה שטייט דאס פינטעלע נישט אויפן ריכטיגן ארט איז הימל עפן זיך. איר זעט עס די צוויי פינטעלעך אונטער דעם ווארט פריעקייט? ווען דער בויגן איז שוין געווען אפגעדרוקט האט זיך ארויסגעוויזן אז דער גוי וואס האט געמאכט די פלאטן האט אויסגעשניטן די צוויי פינטעלעך. און דאס קעפל ליינט זיך פרעיקייט אנשטאט פריעקייט. נו, בין איך צוליב דעם נישט געשלאפן צוויי וואכן, און דער רעדאקטאר דאקטאר מאקס וויינרייך פיר וואכן. און ווען עס האט געהאלטן דערביי אז מיר זאלן ביידע חלילה אוועקפאלן פון נישט שלאפן, האב איך א מאך געגעבן מיט דער האנט, מילא, כאשר אבדתי אבדתי, וועט מען אוועקשטעלן נייע פינטעלעך און איבערדרוקן די פאר זייטן. איצט פארשטיי איך פארוואס עס האט געקאסט אזא מאיאנטעק ארויסצוגעבן דעם אוצר. דרייסיג טויזנט דאלער? פששש. אבער פאר דעם צער האבן מיר נחת. א שיין בוך, א יא? ווארט ביז איר וועט זעהן די לעדער-געבונדענע דעלוקס אויסגאבע. באמת א צירונג פאר א אידישער היים. מען דארף נאר בעטן ביי דעם וואס איך האב די הענט נישט געוואשן אז אידן זאלן זיך וועלן איינשאפן דאס שטיקל צירונג. און אפשר יא, ווייל אייגנטליך איז דאך עס נישט מיין צירונג, נאר זייער צירונג. אלץ וואס איך האב געטאן איז צוזאמען גענומען די צעשאטענע פערל פון מאמע לשון און אויף א שנירעלע אויפגעצויגן. די פערל גופא איז דאך דאס אייגנס פון פאלק, און וועלכער איד וועט עס נישט וועלן וויסן וואס ער פארמאגט? איך בין זיכער אז די טויזנטער פריינט און חסידים וואס איר האט זיך אפגעשפארט דורך דער ראדיא וועלן וועלן האבן דעם אוצר שוין נישט רעדנדיג פאר זיין גרויסן ווערט, נאר בלויז ווי א צייכן פון אפשאצונג פאר זיין מחבר, נחום סטוטשקאוו. פון אייער מויל אין גאט'ס אויערן. ביי אן אנדער געלעגנהייט האט סטוטשקאוו פארענדיגט א רעדע זיינע מיט די ווערטער, און לאמיך אייך זאגן מיינע פריינט, אז נישט איינמאל ווען איך גיב א קוק אויפן דיק בייכיגן בוך מיינעם דערשרעק איך זיך, וואס האסטו געטאן? וואו האסטו גענומען אזויפיל כוחות? און טיילמאל איז ווי אן אינערליכע שטימע וואלט מיר געענטפערט דערויף, ווער ווייסט, אפשר האט דיך די השגחה אויסגעקליבן פאר דער מיסיע, ווייל זי האט געזען וואס די צוקונפט האט גרייט פאר אונז. אפשר האט זי דיך אויסגעקליבן פארן שליח אז דאס לשון פון דיין מאמען, פון דיין שוועסטער, פון דיין משפחה, אין וועלכע זיי האבן געטאן זייער לעצטן אויסגעשריי איידער דאס פייער פון טרעבלינקע האט זיי פארצערט, זאל נישט אפגעווישט ווערן פון דער ערד. אפשר, ווער ווייסט. ווען איך האב אנגעהויבן מיין ארבעט אויפן אוצר, האט קיינער פון אונז אין זיין ערגסטן קאשמאר נישט געקענט חלומ'ן אז מיט אפאר יאר שפעטער וועלן מיר איבערלעבן דאס גרעסטע נאציאנאלע אומגליק אין אונזער געשיכטע. ווען די ארבעט איז געווען פארענדיגט, זענען מיר שוין אלע געווען אבלים און געזעסן שבעה נאך אונזערע טאטעס און מאמעס, ברידער און שוועסטער וואס זענען פון עמלק'ן פארטיליגט געווארן. מיט זייער אומקום איז טרוקן געווארן דער קוואל פון וועלכן מיר האבן געשעפט אונזער גייסטיגן חיות. ס'איז צו שטויב געווארן דער באדן וואס האט אונז גענערט מיט זיינע אידישע זאפטן. איך האלט עס פאר א גרויסע זכיה וואס אויף מיין גורל איז אויסגעפאלן אפצוראטעווען בכתב א טייל פון דער גרויסער ירושה וואס זיי האבן אונז איבערגעלאזן, אונזער אידיש לשון. און איך האף אז דער אוצר פון דער אידישער שפראך וואס איך האב מיט אזויפיל מי געשאפן וועט זיין א סטימול פאר דער ווייטערדיקער אנטוויקלונג פון אידיש און פארן המשך פון אונזער אידישער נאציאנאלער קולטור. איך האף אז אונזער פאריתומט מאמע-לשון וואס שוועבט איצט אין דער לופטן און זוכט א היים, וועט זי געפינען אין אלע עקן פון דער וועלט וואו נאר עס לעבן אידן, און אז מיר וועלן אפהיטן און ווייטער אנטוויקלען מיט דער גרעסטער פיעטעט די ירושה וואס אונזערע קדושים האבן אונז איבערגעלאזט, אונזער מאמע-לשון. און אויב בלויז א טייל פון די האפענונגען מיינע וועלן מקוים ווערן, וועט דאס זיין דער גרעסטער לוין פאר מיין ארבעט. א דאנק. מיט דריי יאר שפעטער, א שיינער נאכמיטאג אויף יוניאן סקווער אין ניו יארק, סטוטשקאוו מאכט א שפאציר מיטן שרייבער ליפא לערער. איז מיט וואס פארנעמסטו זיך ר' נחום איצטער וואס דיין אוצר איז שוין ארויס? נו, דו ווייסט דאך, דאס, יענץ, לאקש, בוידעם. גרייטסט צו א צווייטע אויפלאגע? פון דעם האלט איך נאך ווייט. אבער איך האב איינגעסדרט מיין אוצר קארטאטעק לויטן אלף בית, עס זאל זיין גרינג אריינצושטעלען נייע ווערטער. וויפיל קארטלעך האסטו שוין? בערך 150 טויזנט, אלץ אריינגעשטעלט אין א גרויסער שופלאדן שאפע וואס האט אמאל געהערט צו דער מעטראפאליטען לייף אינשורענס קאמפאני. ר' נחום, אפשר איז שוין געקומען די צייט, אפשר וואלט געווען א פלאן, אויב דו האסט שוין אלצדינג אויסגעסדרט לויטן אלף בית, איז דאס שוין דער רוי מאטריאל פארן גרויסן אידישן ווערטערבוך. קיין גוטער ארומנעמיגער אידישער ווערטערבוך איז נאך אלץ נישטא. ס'איז מיר אויך איינגעפאלן, אבער איך קען דאס נישט טון אליין, אזוי משוגע בין איך נאך נישט. איז גיי רעד מיטן קריטיקער שמואל ניגער, ער קען דיר געבן אן עצה ווי אזוי מען שאפט א קאמיטעט צו שאפן אזא מין זאך. ווייסט וואס, דו ביסט גערעכט. ער איז א חבר מיינער, ער וועט זיכער האבן וואס צו זאגן. און נאך בלויז עטליכע וואכן איז שוין אויפגעקומען א קאמיטעט צו שאפן דעם ווערטערבוך פון דער יידישער שפראך, מיטן סעקרעטאר נחום סטוטשקאוו. אויף א זיצונג ביים ייוואו קומען די גרעסטע יידישע פילאלאגן פון דער צייט. חברים, איך האלט אז מיר וועלן באגיין דעם גרעסטן היסטארישן פארברעכן אויב מיר וועלן איצט נישט אנשטרענגען אלע אונזערע כוחות און נישט זען אז דער מאנומענט פאר אידיש, דער ווערטערבוך פון דער אידישער שפראך, זאל אויפגעשטעלט ווערן אין דער סאמע נאענטסטער צוקונפט. איר זענט אוודאי גערעכט, פריינד מארק. מיר טארן נישט פארמאכן די אויגן אויף דעם טרויעריגן פאקט אז א סך פון אונזערע שפראך-פארשערס און יידיש-קענערס וואס מיר האבן פארמאגט זענען בעת'ן לעצטן חורבן אומגעקומען, און די וואס מיר האבן דאס גליק נאך צו האבן מיט אונז, און זייער צאל איז נישט קיין גאר גרויסע, זענען שוין ניט קיין יונגעלייט. דאס מיינט צו זאגן אז טאמער לייגן מיר עס אפ אין דער לאנגער באנק אויף לכשירחיב, קען חלילה שפעטער נישט זיין ווער עס זאל אט דעם מאנומענט פאר אידיש אויפשטעלן. מיר דארפן אריינכאפן די געלעגנהייט כל זמן דער אלטער דור איז נאך דא. נישט געקוקט אויף מיין אוצר, זענען נאך פאראן טויזנטער און טויזנטער ווערטער און אויסדרוקן פון די פארשידענע אידישע דיאלעקטן און רעדענישן, וואס זענען נאך אין ערגעץ נישט פארצייכנט געווארן. איצט, ווען מיר האבן נאך מיט אונז צענדליגער טויזנטער אידן פון דעם אלטן דור וואס האבן געלעבט מיט אידיש, געאטעמט מיט אידיש, האבן מיר נאך דעם קוואל פון וואנען צו שעפן אט דעם מאטעריאל וואס אונז פעלט נאך. גייט דער אלטער דור אוועק פון אונז, נעמען זיי מיט מיט זיך א טייל פון אונזער גרויסער אידיש-ירושה. דאס וועט זיין אן אבידה שאינה חוזרת. און דערפאר האלט איך אז דער ענין אידיש ווערטערבוך דארף אוועקגעשטעלט ווערן אין דעם אויבנאן פון אונזער קולטור ארבעט. נאך מער, עס דארף זיין דער באפעל פון טאג. טייערער פריינד וויינרייך, איר פרעגט וואס איך מאך, וועל איך אייך זאגן אז עס גייט מיר שוין אסאך בעסער ווי פריער. ציליע און איך, מיר האבן זיך איבערגעקליבן אין לעיקוואוד ניו דזשערסי, וואו ס'איז שטיל, מ'קען זיך אפרוען, א מחיה. כ'האב זיך צוריקגעצויגן פון די ארבעט, ס'איז נישט מער געווען פאר מיינע כוחות. איינמאל ווי איך זיץ און ארבעט ווייטער אויפן ווערטערבוך, פארשרייב נייע ווערטער, איז מיר געקומען פאר די אויגן ווי פלוצים הער איך א מאדנע ברומען, א קנורען, און איידער איך האב זיך געכאפט האט דער אוצר מיינער מיך אנגעכאפט ביי די האנט און גענומען אריינבייסן אין מיינע פינגער ווי א הונט אין די ניין טעג, האט מיך שיער ניט איינגעשלונגען אין זיך, נאר מיט ניסים האב איך זיך געראטעוועט. דעמאלט האב איך געוואוסט אז ווען איך וועל זיך נישט צוריקציען פון די ארבעט וועל איך ליידן א נערוון צוזאמענברוך. מיט עטליכע יאר שפעטער, א שיינעם טאג אויף ברייטאן ביטש, נחום און ציליע קומען צו גאסט צו פראפעסאר נתן זיסקינד פון סיטי קאלעדזש, וואס פירט אן מיטן גרויסן ווערטערבוך פראיעקט. אה, דער מצב איז ביטער ר' נחום. ס'איז א שאד וואס דו ביסט אוועק פונעם פראיעקט. איך בין אוועק? בעסער געזאגט, אוועקגעשטויסן געווארן. היינט קריכט די ארבעט ווי א ווארעם. ווי א שנעק. ווי א טשערעפאכע. ווי א שלאנג אויפן בויך צווישן שטיינער. בקיצור, דו ביסט געווען גערעכט. איך האלט אז עס איז געווען א נבילה ווי מען האט דיך פאר דיינע פארדינסטן און שווערער ארבעט אפגעצאלט. מיט דיין געניטער מעטאדיק וואלטן מיר שוין לאנג געווען געהאט דעם ווערטערבוך פארטיג. זאל מיינס איבערגיין. כ'בין מיט דיר אויך מסכים אז אינעם ווערטערבוך זענען פאראן א שלל מיט אויסגעטראכטע ווערטער וואס עס וואלט בעסער געווען אן זיי. פון דעסטוועגן דארף זיין א ווערטערבוך, באדיי מיט פעלערס. פארשטייט זיך. איי, דער ווערטערבוך האט עפעס געהאט אזא שלימזל, אז אך ורק, מען באפאלט אים פון אלע זייטן. אמאל האב איך געזאגט אז דער פראיעקט וועט נעמען בלויז פינף יאר, וויפיל רעכנט מען היינט? אביסל מער. אבער לאמיר רעדן שוין פון פרייליכע זאכן. ווי האלט דיין נייער אוצר, דער העברעאישער? קיין עין הרע, איך זוך שוין א פארלאג. און מיטן ראדיא? דער ריינער און ביטערער אמת איז אז וואס א יאר אלץ שווערער פאלט אויף מיר די ארבעט פון מאכן די פראגראם. ערשטנס ווערט מען עלטער און נישטא די אמאליגע כוחות. צווייטנס, ווי לאנג קען א שרייבער, ווען ער זאל אפילו זיין דער בעסטער, וואס דאס בין איך זיכער נישט, שרייבן אויף איין טעמע? צרות און צרות און ווידער צרות. אבי נישט קיין אייגענע צרות. נו, זיי האב איך אויך. מיטן געזונט נישט אויף דיר געדאכט. וואו איר פליט, דאס איז ניט קיין ליידיגער פלאץ, ווערטער וואוינען דא. יא, טרעט ניט אויף אונזערע פיס. ער פליט אביסל מער פאמעליך און קוקט וואס איר טוט. איר מיינט זיין איך, זיין אידענטיטעט? יא, יא, פליט גלייך ווייטער אזוי, ישר ישר, וועט איר זיכער טרעפן סטוטשקאוון אליין. עס איז טאקע א מאטאר. דאס איז דער צימער פונעם שפראך-מאטאר וואס שאפט די וועלט. יא, דאס בין איך. געדאנקען, מחשבות. עס פארוואנדלט דער געדאנק אין א ווארט, און פון דעם ווארט בייט מען דעם קמץ א' אויף אן עין און דעם ר' אויף א ל', און אט האט איר שוין די וועלט. נו, קען זיין אז עס שאפט נישט די גאנצע וועלט, אבער עס שאפט יא די מיטלען דורך וועלכע דער מח באנעמט די וועלט. זיי שטאמען אפ פון עלטערע ווערטער. אלע ווערטער זענען ארגאניש פארבונדן, און ס'דאכט זיך אז ערגעץ דא ליגן זכרונות פון סטוטשקאוו וואס ערקלערן די גאנצע זאך. אה, שוין געפונען. א שפראך איז א לעבעדיגע זאך וואס וואקסט פון דור צו דור. א ווארט לעבט ביי איין דור, ווערט איינגעפלאנצט אין א צווייטן, און וואקסט ווייטער, אמאל אביסל אנדערש ווי פריער צוליב א מיוטעישן. צוליב אסאך אזעלכע מיוטעישנס טיילט איין שפראך זיך אפ פון די אלע אנדערע קרובישע שפראכן וואס האבן דעם זעלבן טאטן. ס'איז באקאנט אז אסאך שפראכן פון אייראפע זענען קינדער פון דער אינדו-אייראפעאישער שפראך משפחה וואס נעמט אריין אלע גערמאנישע, ראמאנישע, סלאווישע, קעלטישע און נאך אסאך שפראכן. אפטמאל אילוסטרירט מען די פארבינדונגען צווישן די באזונדערע שפראכן ווי א שפראך-בוים. פראנצויזיש שטאמט אפ פון לאטיין וואס שטאמט אפ פון אינדו-אייראפעאיש. אבער דאס איז נישט הונדערט פראצענט אמת. ווייל שפראכן זענען משפיע איינע אויף די אנדערע, זיי טיילן זיך מיט ווערטער, מיט סעמאנטישע סטרוקטורן, מיט קלאנגען, בקיצור מיט אלע שפראך-עלעמענטן. ענגליש, ווי איר ווייסט, וואקסט ניט נאר ארויס פון דער גערמאנישער טאטע-שפראך, נאר האט אויך אריינגענומען אן א שיעור שפראך-מאטעריאל פון פראנצויזיש, לאטייניש, גריכיש און כל מיני אנדערע שפראכן. יידיש איז אויך א געמישטע שפראך, א שמעלץ-שפראך, און אחוץ דעם גערמאנישן קאמפאנענט, נעמט אריין אויך פוילישע, רוסישע, העברעאישע, אראמישע און נאך אסאך עלעמענטן. בעסער ווי א בוים וואלט געווען צו פארגלייכן א שפראך מיט באקטעריע, ווייל באקטעריע טיילן זיך אויך צווישן זיך מיט זייער גענעטישן מאטעריאל, מיט זייער DNA. בעסער וואלט געווען צו קוקן אויף די שפראכן ניט ווי צווייגן אויף א בוים, נאר ווי באזונדערע באקטעריע וואס שאפן צווישן זיך א נעץ פון באציאונגען וואו איינע איז משפיע אויף די אנדערע. אזוי זעט מען קלאר אז ענגליש און אידיש זענען ניט קיין טרייפענע מישמאש פון אביסל דער שפראך און אביסל יענער שפראך, נאר זיי זענען די רייכסטע שפראכן וואס האבן גענומען זייער גענעטישע מאטעריאל פון אומעטום. איך בין סטוטשקאוו'ס איך, זיין אידענטיטעט. אוודאי. גלייבט אים נישט, פוסטע רייד, אין דער אמת'ן בין איך סטוטשקאוו'ס איך. ניין, איך! ניין, איך! איך! איך בין עס! ניין, איך! אבער מיר קענען יא. זיין איך איז א ניט היערארכיש און ניט קאנצענטרירט ארגאניזירטע נעץ-סטרוקטור. סטוטשקאוו'ס איך איז פארשפרייט אין יעדן איינעם פון אונז און שטאמט פון דעם אופן ווי אזוי מיר ארבעטן צוזאמען. אין יעדן ניוראן איז דא אביסל סטוטשקאוו, ווי אויך אין יעדן קעמערל פון זיין קערפער, כאטש אביסל ווייניגער. אפילו זיינע ביכער, זיינע לידער, אלץ וואס מען געדענקט וועגן אים איז א טייל פון זיין איך. ער איז מערסטנס טויט, אבער אפאר ברעקעלעך פון זיין איך לעבן ווייטער. ניט בלויז ער, די אלע מענטשן וואס ער האט פארגעשטעלט אויפן ראדיא, די גאנצע וועלט זיינע, אביסל דערפון האט ער פאראייביגט אין זיינע ווערק. טרענקען, געלענקען, געשענקען, שענקען. און מיר לייגן צונויף ווערטער וואס גראמען זיך. און דאס זענען ווערטער וואס גראמען אויף ענקען, געדענקען, דענקען, בענקען. איך ווייס, איך טו בלויז דאס וואס מען הייסט מיך טון. מען שמועסט אז אן אנדער טייל פון סטוטשקאוו'ס מארך דארף האבן די גראמען כדי צו שרייבן רעקלאמעס און אמאל אנצושרייבן א שיין ליד. דער זכרון אפטייל האט זיי אן א שיעור. וויסנשאפטלער זאגן אז ס'איז גרינגער צו געדענקען ווערטער וואס גראמען זיך מיט אסאך אנדערע ווערטער. שווענקען ווייס איך, ווייל עס גראמט זיך מיט דענקען. ווען מען הייסט מיך געפינען אזא ווארט ווייס איך גלייך וואוהין צו גיין. אבער זשופּיצע? מעקענע? וועוויארקע? פאר אזעלכע ווערטער וואס גראמען זיך ניט, דארף מען אריינגיין צו די ספעציעלע זאמלונגען, ס'נעמט אביסל צייט. און דאס איז די מוזיק אפטייל. אזוי ווי גראמען העלפט די מוזיק דעם זכרון צו שאפן נייע פארבינדונגען, דערפאר זענען לידער אזוי גרינג צו געדענקען. סטוטשקאוו'ס זכרון האט אן א שיעור לידער, עטליכע וואס ער האט אליין אנגעשריבן.